Extrait de Pline des 4 éléments, suivant la traduction de 1847. Page 10. Je vois que généralement on reconnaît 4 éléments. Le feu occupe la haute région. De là, tous ces points étincelants, dont la voûte céleste est parsemée. Au second rang est ce fluide qu'à l'exemple des Grecs, les Latins ont nommé aer, A-E-R, l'air, principe vivifiant qui pénètre tout, qui se mêle à toute la masse des êtres. Soutenue par la force de ce fluide, la terre est au centre, avec l'eau, le quatrième des éléments. Le mutuel entrelacement de ces parties diverses de la nature forme le lien qui les unit. Les plus pesantes arrêtent et retiennent les plus légères. Celles-ci, par leur tendance de bas en haut, empêchent que les autres ne s'écroulent. Ces efforts opposés mais égaux les fixent chacune dans leur place, où elles sont comprimées encore par la rotation perpétuelle du monde. Pendant qu'il tourne sans cesse sur lui-même, la Terre demeure au centre du cercle, fixée au pivot de l'univers et maintenant en équilibre les éléments qui la soutiennent. Seule immobile, quand la machine entière roule autour d'elle, la Terre est attachée à toutes les parties de l'édifice et leur sert elle-même de fondement et d'appui. Page 11. Entre le ciel et la terre sont suspendus dans l'espace éthéré et placés à des distances déterminées 7 astres que leur mouvement progressif a fait nommer astres errants, quoique nul autre n'ait une marche plus régulière. Au milieu d'eux s'avance le soleil, qui l'emporte sur tous en grandeur et en puissance, non seulement les saisons et la terre, mais les étoiles elles-mêmes et le ciel obéissent à ses lois. À bien considérer ces effets, on serait tenté de croire qu'il est l'âme et l'intelligence du monde, le premier modérateur, le souverain de la nature. C'est lui qui fait le jour. À son aspect, tous les astres disparaissent. C'est lui qui règle la succession des saisons, qui modifie, selon les besoins de la nature, l'année toujours renaissante. Sa présence porte la joie dans le ciel et la sérénité dans les cœurs. Il prête même sa lumière à tous les autres astres, brillants, radieux, sans égal. Il voit tout, il entend tout. Le prince des poètes, Homère, lui rend cet hommage et voit qu'il le rend à lui seul. La plus étonnante de toutes les planètes est celle qui a le plus de rapport avec la Terre et que la nature nous a donné comme un supplément à la clarté du jour. Je veux dire la Lune. Par l'instabilité de ses formes toujours changeantes, elle a fait le désespoir des observateurs, indignés que l'astre le plus voisin de nous fût en même temps le plus connu. Toujours croissant ou décroissant, tantôt elle est courbe en arc, tantôt elle offre la juste moitié de son hémisphère, et tantôt elle devient un cercle entier de lumière. Obscurcie de taches, puis tout à coup brillante de l'éclat le plus vil, belle et majestueuse quand elle remplit la totalité de son disque, mais bientôt effacée, quelquefois éclairant durant la nuit entière, d'autres fois tardive, et pendant une partie du jour, associant sa lumière à celle du soleil, elle s'éclipse sans toutefois qu'elle cesse d'être visible. Elle disparaît à la fin du mois, sans toutefois qu'elle soit éclipsée, haute, basse tour à tour,
mais non d'une manière uniforme. Elle monte au sommet des cieux, elle touche à la cime des montagnes, dans un temps élevé vers le pôle boréal, à un autre abaissé vers le midi. Endymion observa le premier chacun de ces phénomènes, ce qui donna lieu à la fable de ses amours avec la lune. Certes, nous sommes bien ingrats envers les savants qui, par leurs soins et leurs travaux, nous ont dévoilé ces éclatantes merveilles. Étrange maladie de l'esprit humain, on se plaît à consacrer dans les fastes de l'histoire les meurtres et le carnage, afin que les crimes des hommes soient connus de ceux qui n'ont pas même une légère notion du monde qu'ils habitent. Page 13. C'était Pline le Jeune.